Сара саԥсыуоуп, сҭоурых ажәытәӡа иалоуп, ас еиԥш зхы иазызҳәоз иакәын зыжәлар ԥсышәала ихәыцуа ицәажәартә иҟазҵаз Дырмит Иасыф-иԥа Гәлиа. Зыуаажәлар рҟазшьа ибзианы издыруаз аԥсуаа ргәадура Дырмит Иасыф-иԥа изкны ари ашықәс иалагӡаны имаҷымкәа аиԥыларақәеи аконференциақәеи астолгьежьқәеи мҩаԥыргахьеит. Убас ииубилеитә шықәса иадҳәаланы аҭоурыхтә факультет анапхгара, аҵарауааи астудентцәеи алархәны еиҿыркааит астолгьежь, ҭаацәашәала ҳара ҳДырмит изкны аҭоурых ҟазшьа аҭаны инысымҩа алацәажәаразы. Есышықәса иҟаиҵаз илагала ду зегьы иаҳныԥшуеит, иаҳныԥшыроуп, амала иаҳхамышҭыроуп. 140 шықәса ҵуама, 119 шықәса ҵуама, есышықәса абри, хымԥада, аҭоурыхҭҵааҩцәа абри алкаара ҳамоуп ҳәа сгәы иаанагоит, ҳахьеицәажәогьы илагала даараӡа идуӡӡоуп аҭоурыхҭҵаараҿгьы. Ажәакала, еиҭах исҳәахуеит, идуӡӡаны иҭабуп иахьа абра ҳахьеизаз. Ажәа азҟаза, аҭоурыхгьы дазҟазан, абас изырҳәон аиԥылараҿы наунагӡа змилаҭтә ҭоурых зышьҭа анымҵуа апоет Дырмит Гәлиа. Иара дашьҭан Аԥсны ажәытә ҭоурых арлашара, уи адагьы археологиа азҵаарақәа ҭиҵаауан, убасгьы ипоезиаҿы аҭоурыхтә мотивқәа дырзааҭгылон. Абжьаратәи ашәышықәсазы ҳтәыла аҭоурых дагәыланахаланы иҭиҵаауан. Астолгьежь аҿы иҳәан Аԥсны аҭоурых иазкны ииҩхьаз ашәҟәы ҳтәылазы акыр шаҵанакуа. Иуҳәаша даараӡа ирацәоуп ари ашәҟәы иазкны. Актәи атом 25 шықәсазы иҭыҵит, аҩбатәи атомгьы даҿын. Аха анаҩс иаҭоурыххаз уи макьана азыҳәан еилкааны иҳамаӡам. Иара ашәҟәы ахаҭа ҳахәаԥшуазар, аҵакы ианҭыҵыз аамҭа, иуҳәартә иҟоуп аԥсуа жәлар рҿахәы аҳәеит ҳәа. Избан? Аҳәынҭқарра еиҭашьақәдыргылеит, аха ухатәы ҭоурых умамкәа, узықәгәыӷуа уҳәынҭқарра уасхыр аиуӡом. Иахьа ибзианы ижәбоит ҳакәша-мыкәша имҩаԥысуа ахҭысқәа. Иахьагьы азҵаарақәа цәырҵуеит ҳҭоурых иазкны, уи саасҭагьы ижәдыруеит, ишәаахьазар акәхап, ари атема ас ишәымҩын, ари ас иҟашәымҵан ҳәа азҵаарақәа анцәырҵуа ыҟоуп. Дырмит Гәлиа уи бзианы еиликаауан, ҳҳәынҭқарра ҿыц ашьапы ақәгылара иаҿын ахатә ҭоурых амамкәа, ҷыдала иаҽны иазгәеиҭоз аԥсуаа ирҩыз. Ус иҩуан, егьырҭ ирҩыз аматериалқәа даараӡа ирацәоуп. Урҭ еизакны шәҟәны иҭужьыр, уи акагьы аанагаӡом. Уа агхақәа рацәоуп, аԥсуа идунеихәаԥшышьа рыздырӡом, аԥсуаа ирызкны аҩымҭақәа зыҩуа ҳәа абри гәыҵхас иман. Аҟаза ду Дырмит Гәлиа ихала ихатә ҳәынҭқарра аԥҵара даҿын иуадаҩыз аамҭақәа рзы. Аҵарауаа ражәақәа рыла, иара Аԥсны жәлар рҭоурых иагәылаиҵеит амилаҭтә хырхарҭа змоу аконцепциа, иагьышьақәирӷәӷәеит. Аиԥылара иацҵауа афилологиатә факультет аԥсуа литература акафедра арҵаҩы Инал Гыцба дазааҭгылеит аҭоурыхтә мотивқәа шьаҭас измоу, иаартны аҭоурыхтә хҭысқәа ҳагәылазырԥшуа, урҭ аамҭақәа рышьҭамҭа знубаало, рныррала иаԥҵоу апоет илирикатә рҿиамҭақәа. Урыстәыла Октиабртәи ареволиуциа аҵысра, уи ацәқәырԥа шьҭызхуаз аԥшаӷьы Аԥснынӡа ааира, аҳратәра ауӷә иаҵақьуаз аџьажәлар рзы иԥсҭаҵаганы ишыҟалаз изымдыруа дауҟахыз жәлар рпоет. Убри азоуп ижәлар ихы нарықәкны абас ибжьы зиргогьы. Аамҭа ҽаԥсахт, иахыҵит ашәшьы, амра ҳалԥхан, ҳарҽыхеит зегьы. Иаабоит аргама ҳтәылаҿ иҟалаз уажәы, шәнеиха шәаԥхьаҟа шәеиҵамхан аӡәгьы. Иашоуп, усҟан анхаҩыжәлар реидгылара иабзоураны, апоет ишиҳәо еиԥш, амра иоунажьыз ахақәиҭра ашәахәақәа Аԥсны иалаԥхеит, аха ишдыру еиԥш, ҳаԥсадгьыл ԥсеивгаранаӡа иуртә изыҟамлеит, ақырҭуа меншевикцәа рнапхы аларԥа иааныркылеит. Убас уамашәа иубаша акоуп Дырмит Гәлиа алитератураҭҵаараҿы илиршаз амацарагьы. Ишдыру еиԥш, Дырмит Гәлиа идоуҳатә мхәырсҭаҿ илеиҵеит алитературатә жәлақәа зегьы: алирика, аепика, адрама. Иҟоуп аԥсуа литератураҿы зышьаҭа еиҳаз, ихьӡ иадҳәалоу ажанрқәа: апоема, ажәабжь, абзиабаратә лирика, асатира уҳәа, имаҷӡам илшамҭақәа аиҭагара аусаҿгьы. Аҭоурыхтә факультет аҿы имҩаԥысыз астолгьежь аҿы апоет ирҿиаратә мҩа алацәажәара адагьы еизаз зегьы идырбан Дырмит Гәлиа изкны иаԥҵаз адокументалтә фильм. Уи адагьы кьаҿу авидеонҵамҭақәа цәырган, урҭ руак Аԥсны жәлар рпоет Дырмит Гәлиа иаб изкны иҿцәажәара ацыԥҵәаха. Нала Чхьынџьариа-иԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.